pou mwa, enn soz. Saki nou koz lor lamaladi ek problem kot nou arive zordi zour. Pou nou dir ki ena trwa zafer ki ti bizin ena lor ki manke: konfians ant dimoun ek gouvernman, konfians, e ki bann desizion baze lor levidans, e ki ena enn kolaborasion avek nou. Nou finn konstate ki pa finn ena konfians parski nou vinn enn lalwa represif, enn lalwa saniter represif, serman de sanitasion ek lasante represif, par lanpler de bann lamann ki zot finn mete, ki depas larzman bann dimoun zot kapasite pou peye avek saler ki zot gagne. Donk, nou pena konfians dan zot. Premie soz. Dezieman, zot lalwa, par exanp, nou pran sa la, l'OMS dir ou, enn dimoun ki an bonn sante, fode pa li konfine. Li pou konpran bann risk. Pourtan, zot finn inpoz li pou dir nou koumsa, ki vwala, ou bizin met sa, si ou pa gagne, ena lamann pou peye. Ok? E bann dimoun ki ena lasm, ki ena soz, zot pou ena plis problem. Zot pou ena plis problem, zot bizin reget sa lalwa la. E plis de kolaborasion, pou dir, pa finn ena, kouma bizin, pa finn ena vreman. E ki ena plis de kolaborasion ant gouvernman. Ok? E ki nou kapav fer vinn boukou bann gabzi e problem ki nou fer. Ler nou dir ki vinn lor proteksion konsomater, lor lekonomi, ki bizin enn lekonomi de partaz e enn lekonomi sirkiler, me avek kontrol natirelman, hein. Donk, enn sistem de taksasion ki ekitab, pa kapav ena enn sistem flat rate, kot tou pey parey. Enn konpagni ki fer de miliar de profi ek enn dimoun ki li pey enn saler mansiel, li pe pey 15 poursan tou parey. Inn ler pou sanz le sistem de taksasion pou ki pran ek bann, e sirtou boukou konpagni ki petet pa ti bizin gouvernman siporte, inn siporte, e ki pa'nn kontribie, ou get zot mem dan sa Covid fund la, pa'nn kontribie kouma bizin dan Solidarity Fund la. Donk, nou finn koz ki pena sistem proteksion konsomater lor lalwa depi 10 an pase, finn koze, sa gouvernman inn dormi 5 an lor la, pe vinn lor siziem lane, pa'nn fer nanye lor la. Ok, ki bizin vinn enn lalwa proteksion konsomater, retabli pouvwar dasa atraver le kontrol de pri e le maximum par cap, e sirtou ki dimoun kapav prezerv zot lanplwa natirelman, enn prezervasion lanplwa. Me kot pa kapav, ena dimoun perdi. Nou dir kontrol pri lor servis esansiel ek bann prodwi esansiel. E ena boukou, hein, mem legim, me osi, nou finn dir ki lor online shopping, lor online shopping, ena boukou bann abi. Mem sipermarse fer boukou abi opre bann konsomater. Donk, ti bizin reget tou sa. Asir dan bann ka ki bann dimoun perdi zot plas travay, provizion ek prodwi servis esansiel ki zot kapav gagne. Ok, kot zot perdi plas travay. E lerla pou hire purchase, bann seki pa pe kapav peye parski akoz pert lanplwa, sa bann la, zot lintere retire pou hire purchase e ki double zot tan de repeyman kot zot kapav les zot peye, omwin minimum. Lor lalimantasion, nou dir ke bizin, atraver lotosifizans alimanter, pran bann later fertil, donn bann posibilite bann dimoun plante, donn zot zouti, sey gete pou zot plante e servi later pou ki zot kapav plante. Pa nek kontigne gard later, pa fer nanye, parski later la apartenir a X, Y, Z. Ok? Donk, prodwi petrolie, inn bese lor marse mondial, ki bizin prodwi petrolie bese osi isi, e osi sa afekte elektrisite, dilo ek lalimier.